I smoked for 40 years and so I consider myself high risk. E test ta un simpel X-ray ku ta saka vários potrèt di bo pulmonnan ku tiki radiashon. E proseso ta dura solamente algun minüt i no ta doloroso. My primary care physician called me and she said, yeah, they found a spot, actually a tumor. Ken ta e persona ku mester tèst pa ku kanser di pulmon? Personanan entre sinkuenta aña di edat te ku ochenta aña. Personanan ku ta huma òf a stòp di huma den e último diesinku aña. Òf personanan ku tin un historia pisá ku humamentu. You multiply the number of packs per year by the number of years you smoke. So one pack per day times 20 years is 20 pack years. Lung cancer screening is effective and it can save lives. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.